Paneh garang ko ari, yo. Dibaka tu, barasiah rumah deh. Indak ka ujan ari kah? Surang elok pakak ari. Ayo, mati lah den ah. Ah, babunyi HP. Mano? Halo, Abang. Apa, Bang? Ndak, adek habis minum jus, Abang. Lihat pemandangan di balkon, Abang. Abang udah makan? Oh, adek juga udah makan tadi. Ah, makan Supermi ya, Bang? Ah, ya udah deh, Abang. Eh, bilo pe malam minggu, Bang, ah? Adek lah kangen samo Abang. Di rumah terus dedek. Ah, jadi. Adek tunggu ya, Bang, ya. Assalamualaikum, sayang. Makan ka makan se kecek ang. Dari patang den alun makan ko doh. Batanyo juo ang. Ang umbuk jo tanyo se den. Iyo, lapa eh. Bunyi paruik den nah. Beko pondok taidar cek lu. Iyo, lapa. Eh, jauah bana rumah One ko nyo. Paruik lapa. Kalau masak One ko nyo. Ma lah One ko nyo. One. Ma lah One ko nyo. One. Lai di je lai, Ne. One. Kau, Ber. Iyo, ka niak lah One lu, ah. Kau, Ber. Iyo. Sudah ko nak iduik One ni mah. Mancaliak jariang lah abih sae, dek cigak. Dek cigak? Ciliang lah makan jariang cigak. Cigak, eh, alah. Wah, di lurah tu, ah. Di lurah tu ni, malah ka tapanjek dek cigak di bawah tu. Lai, jariang labek buah lah abih sae dek cigak. Eh. Jari den. Nga kau jari den? Ado urang di rumah One. Nga tu? Makan. Kan, ni makan. Ndak basamba doh ni, ah. Nasi lai ado buek sapiriang di pondok mah. Tu? Makan kau? Iyo, makan kamarin cari One, makan ni kamari ni. Alah, makan. Panek den ka rumah One, sangaik jauah bana dah. Buncik anjiang kau mah. Ndak buncik kuciang mah, kuciang ni malayan lo tadi, subuah-subuah tadi. Ni lagi namo Pajere nyo. Sia namo? Pajere. Ni subuah-subuah mah, subuah-subuah tu kan pajar, itu Pajere ancak. Pajere namo. Kalau kau makan, kau baru kau cari den. Indak, den nak basamba tadi kau ni. Kau ngase kau nak manyamba ari-ari kareh. Maunggun saruk, ari ujan. Tapi ari sari diunggun saruk. Eh, ndak tahu penderitaan den, dek uni ko tu. Banyak saruk di rumah den tu. Batu pe buang sampah rumah kau. Ndak buang sampah, pemuda-pemuda kan den, nyo suko bana main anu ka rumah ko nyo. Main ah, eh. Iyo, main judi gitu ah. Nasi sapiriang nyo, Miak. Bialah, baduo se lah, Pak. Halo, Dek. Lagi manga Dek ni? Lah makan, Dek? Oh, abang lah makan. Baru siap makan Supermi, Bang. Eh, pai malam minggu. Jadi, Dek, Bang ajak Dek pai malam minggu bisuak. Minggu bisuak-bisuak ciek lai Bang bawa Dek deh. Nah, Dek. Yolah, Dek. Waalaikumsalam. Urang bonda awak nyo telepon jo. Sabana sayang ka awak, yo. Ye, gadang se ati den sadang kasmaran. Oren pondok ni warna mano? Naiaklah kau lu. Badaguak-daguak papannyo. Naiaklah. Uni dari dulu sampai kini suko bana mamondok-mondok. Assalamualaikum. Salam. Iya. Jari ang mano? Nasi sapiriang. Ko jari ang, jari ang nyo makan di anu tadi, kan, namonyo cigap. Indak, ado lo putuih satandan lai. Makanlah, makan wah. Sado ko? Baduo lah, wah. Oh, baduo. Oh, ni nak mangicek dah. Yang sirong tu kamari ya. Lah, makan lah ni ya. Jari. Ambiak, ambiak. Ambiak, ambiak. Hah? Ambiak, ambiak, ambiak. Aia. Nan jari mano? Nah, iya. Bakecek kau tu makan mah. Kenapa? Aku tu sapiriang lah, tadi balum limo tadi mah. Bang tu mah. Dulu lah, apa ya? Balik sini, balik lah. Makanya ni. Oh, ini apa dia? Eh, abang. Apa, Bang? Ah? Ah, ah. Indak, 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 Abang. Udah, udah. Ini baru siap makan di meja makan, Bang, ah. Tu lagi diberesin sama pembantu. Apa tadi, Bang? Iya. Apa, Bang? Hah? Hah? Ndak kedengaran, Bang. One! Diam je, Den. Sinyalnya lecet-lecet, Bang. Ah. Jadi, Bang, ke rumah Dedek? Hah? Enggak, di balkon ni ada orang perbaiki genteng, kemarin tu kan bocor mah, Bang. Ah, ah. Iya. Nah. Tempat Dedek Abang tu. Jadi, jadi kecek Dedek lo. Nah, Dedek bergaya lah, Bang, ah. Senang ya, Bang, ah? Senang ya, lah. Duh, cium lah kening saya lo. Muah. Yang mana? Waalaikumsalam. Eh, salah, Dedek. Waalaikumsalam. Itu tak botak, bos, ketek lah. Nak lah sudah manyungkah dek tampek dek kecek lo dek pembantu lai. Yo, oni kan pura-pura aja kan nampak ke ni pembantu dia, cuma nak tahu dulu dia pembantu tu. Kau lai. Tapi ini diri apa? Beko lah ni. Sia tu namanya telepon kau tu? Dairil. Dairil. Dairil pasal India. Iyo, nama dia lado. Nama dia yang bilang lado giliang tu ah. Banyak piti dia punya galak-galak ni. Tu. Ah, pernah kau sebut dulu? Perdana dah ni. Kini pertama. Tadi nyo ajak eh, wak meet lah ceknyo kan. Meet, meet masajik kecek dek kan. Tu ketemuan ya. Ah, cek. Yo, sajak dek kuliah di Australia ko, bahasa beda dek ni gitu. Nyo kuliah Australia. Yo, jadi bawa ko ke sinan ko? Jadi kangguru ko, ko. Indak dah. Tantu HP kau kan di siko, lo masa muli kangguru ko mah. Di sinan kangguru, siko kambiang ko mah. Iyo, iyo kan? Sama-sama janggu ya ni ya. Orang kayak aku ni. Eh, nah itu dah ni. Salang main baju ni ya. Baju mana kan salang ko ah? Baju pai marak-arak sangkek tu mah. Baju pai marak? Iyo, dah banyak mani-mani dia tu. Kan drawing dedek-dedeknya gitu kan. Di mana kau sebut dia? Mah, kek bawah tu cek eh. Iyo kan, kini kan lapeh. Kirim peta cek eh. Nak Dora se nan kirim peta dah. Kirim peta beko dek tu dek sinan mah. Adilah, kau tu. Kau bawa ada pisang kapik ulang lah. Ah, jadi. Kok jadi sudah bisu dia bawa dia rawat dia malam. Eh, jangan makan dulu lah. Jangan makan, nak ni bakar bonto ni. Eh, jadi. Salang baju cak-cak. Mana-mana kau deh. Lah, lah. Dek nak mandi dulu, alah mandi tadi. Nak mandi kau tadi? Alah. Mandi dulu. Eh, lakian baju dulu. Alah, alah, alah. Komen di siko. Alah, nak balaki ko dulu pado den dak? Telepon sayang den lai. Halo, Dek. Ha, ndak jadi Adek ke sini ni, ah. Abang lah dari tadi nunggu Adek ni, ah. Ya, abang tunggu Adek di Bukit Harapan ni, ah, di puncak ni, ah. Ha, iya, Dek sayang, cepat ya. Ha, iya, Dek, abang tunggu. Ha, waalaikumsalam. Lamo lai ko yo. Ndak saba sobok inyo dah. Dari danga suaro se, so nak rancak urang deh ko mah. Den kalau iyo katuju, den nikah je langsung, ndak nyo lamo-lamo dah. Lamo tibo lai. Tolong antian langkah Adek. Abang taraso Adek ka datang. Katiko abang mambaliakan badan, abang yakin Adek maso depan abang. Abang mulai jo bismillah yo, Dek. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Etek kiro etek. Ni, sangko den kok sia. Waang kiro antu suluah. Jadi waang salamo ko ne manelepon-nelepon den. Tambah kubak nan telepon aja. Talalu matuak den sahari-hari manangang doh. Tu ado lai tak salah, Anggai. Waang, nan jagoi den sabagai jando di siko ko doh. Ado lai tak salah, Anggai, etek nan manggaduah den mah. Lah batua dah. Mambaliak pulsa den manelepon-nelepon waang tu leh. Nan nio doh. Waang nan manelepon-nelepon den kironyo. Wakatu den abih doh etek mah. Mancik surau waang mah. Tu sampai manyabik, sanak den sampai manyabik dek telepon etek dah. Lai jaleh dek ang. Abih badak den, tak lalok den, tak manyambah den satiok ari doh, mamikian ang, kiro waang nan manelepon den. Mangalah den tak salah, Anggai. Maragoi den sabagai jando paliang rancak di siko doh. Jadi a nan nio dek ang. Tantu den ndak nio manggaduah dek. Tapi kan cintai den, capek lah, den cintai ang. Indak, indak, indak. Den cintai ang, capek lah, den cintai. Tolong antian langkah Adek. Dapat.